Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, sawv daws, kuv yuav los mus tham ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem. Txawm hais tias tham tau li cas los peb sawv daws mloog li ntawd, qhov zoo mloog peb mloog, qhov tsis zoo mloog peb muab pov tseg mus. Zaj sab sij huam no rau qhov tias tsis yog tshwm sim los ntawm kuv los yog kuv tsev neeg. Qhov no yog tshwm sim los rau ntawm ib tug yawg laus thiab nws lawv tsev neeg xwb. Nws muab tham rau kuv hais tias kom kuv muab tham rau peb sawv daws mloog thiab seb qhov xwm txheej uas nws tau ntsib ntawd seb ho puas txaus ntshai thiab ho puas zoo mloog li cas. Es yog li no kuv yuav muab tham rau peb mloog hais tias seb qhov xwm txheej uas tus yawg laus ntawd tau ntsib nws ho puas txaus ntshai thiab los seb puas zoo mloog li cas no na. Es kuv yuav muab tham rau peb mloog, txawm tias mloog tau li ho zoo li cas los sawv daws ho zam lub txim thiab na. Qhov twg ho zoo mloog los mloog, qhov twg tsis zoo mloog los muab pov tseg mus xwb na tsoom phooj ywg na. Qhov no kuj yog tshwm sim los ntawm ib tug yawg laus lawv tsev neeg. Thaum ub tus yawg laus lawv nyob rau yav toj siab. Xab maim ntawd lawv cov laus ntawd mas lawv nyiam nyiam ua teb yeeb na. Ces xyoo ntawd tus yawg laus ntawd lawv txiv thiab lawv niam tseem mus ua tau ib thaj teb yeeb nyob rau pob pem toj siab, kuj yog nyob rau puag pem hav zoov loj na. Ces ob thaum ntawd lawv tab tom muab cov yeeb thaj teb ntawd luaj tag nrho, ces lawv tseem muab thaj teb yeeb ntawd faus tas xwb ces tseb yeeb rau cov yeeb tab tom tuaj. Cov yeeb ntawd mas nws nyuam qhuav tuaj ua tis ntxias ntev nkaus li ib tug ntiv tes tej xwb na. Ces tab tom yog lub niag caij dob yeeb. Ces ob cas xyoo ntawd ces nyob pem toj siab no mas tej hnub twg yog ntuj ntxhoo no ces yeej ua huab zig thiab nws ua nag tshauv xuj xuav li na. Ces xyoo ntawd ces los nag tsuj tsawv thiab, nws kuj tsis yog tias los nag loj loj thiab no, tham li tus yawg laus ntawd hais. Ces muaj ib hnub tus yawg laus ntawd txiv tseem hais tias lawv thaj teb yeeb ntawd cov yeeb ntawd loj lawm ces kom tus yawg laus ntawd ua tus yawg laus txiv luag mus, nkawd mus dob yeeb no na. Ces thaum ntawd tus yawg laus ntawd hnub nyoog pab mam li 11 12 xyoos ntawd xwb no na. Ces tus yawg laus niam ntawd tsis mus ces tus yawg laus thiaj ua yawg laus txiv luag mus txog pob pem teb yeeb ces nkawd mus ces nkawd kuj yog rau siab thiab. Ces nkawd mus txog pem kuj tseem ntxov thiab, tseem ntxov thaj tsam li 12 moos xwb ces nkawd twb mus txog pem teb lawm. Ces mus txog ces tus yawg laus txiv ntawd kuj mus kho ciav dej tom hav dej ces kuj mus thob pas dej tag los ces nqa tau dej los rau tus yawg laus nkawd noj su, kuj rauv taws ua su noj tag. Ces nkawd nyob txog twb 4 moos kiag twb yuav tsaus ntuj. Ces tus yawg laus txiv ntawd tseem hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, Me tub, koj nyob es kuv yuav mus yos tua nas na, koj nyob tso, ib ntsis koj mus nqa dej los ua mov tos kuv thiab koj rauv taws os, koj mus khaws taws tej, cov taws peb txiav txiav tso rau hav teb no ces koj mus xyuas, yav twg koj kwv tau no ces koj kwv los cia ntawm tsev no. Ces tus yawg laus ntawd, niag yawg laus Vam ntawd nws tseem tias, Aw, ua li. Nws txiv tseem mus tua nas lawm na, mus tua nas lawm ces tus yawg laus ntawd nyob ces cas pheej ua nag tshauv xuj xuav ho niag ntuj yeej kaj nrig ntag tab sis mas nws pheej ua nag tshauv xuj xuav kuj tsis los loj loj thiab. Ces ua li cas tus yawg laus ntawd ces cia li rua rua los ces nws rua los nws nkees nkees ces nws mus pw tim txaj ib pliag ces nws nyuam qhuav nce hlo mus pw lub niag txaj txij nkaus hauv caug rau sab tid. Ces lub niag tsev teb mas kuj yeej ua tsis loj thiab, ua niag me me xwb os, ces lawv phua cov niag ntoo txiv kaum pias no, nyob pem tej toj siab mas muaj muab cov niag kaum pias thiab cov niag ntoo ntseej tej tawg zoo zoo ces lawv phua cov niag ntawd coj los xov ua sawv ntsug xov ces yeej khoob tej niag qhov luaj nkaus 2 nti 3 nti no ces yeej khoob lug li. Ces tus yawg laus ntawd tseem mus pw kiag saum txaj xwb ces los nag tshauv xuj xuav, lub niag qhov rooj los yeej tsis kaw ces niag qhov rooj laug cov ntoo xwb ces yeej muab qheb cia ces yeej tsis kaw li na. Ces nws yeej pw tid ces nws tig xub ntiag tuaj tim lub niag qhov rooj. Ces yeej ntsia ntsoov ces pheej los nag xuj xuav, ua nag tshauv xuj xuav ces ua cas cia li muaj ib tug niag me nyuam poj ntxoog cia li khiav ceev ceev nyo hauv nyem tod los nkag plaws rau hauv tsev. nkag plaws rau hauv yawg laus lawv niag tsev teb ntawd. Ces nkag plaws rau hauv ces cas ceev ti nkaus dhau plaws lub niag qhov cub tom ntej ces nws los ces nws yeej nyo hu nyem thiab, ces ceev nkag plaws los ces ti nkaus tod ces nws mam nres nkaus tsa los qhov muag saib na cas nws yawg laus pw tib pob ntawm txaj ntawd. Ho nws yawg laus ntawd los nws yeej tsis tau tsaug zog thiab na. Ces nws yawg laus ntawd yeej ntsia ntsoov ces nws nyuam poj ntxoog cia li khiav tod los ces ncaj qha tod los nres nkaus nws yawg laus xub ntiag xwb. Nws yawg laus yeej ntsia ntsoov yeej tsis ntsais muag li. Ho nws nyuam poj ntxoog los khiav khiav txog tod, khiav khiav tod los txog ntua ntawm qhov nws yawg laus pw ntawd cia li tsa hlo qhov muag saib ces ub, cas nws yawg laus cia li pw ntawm, muaj niag pw ntawm txaj thiab no ces nyuam poj ntxoog cia li nyob nres ntawd ces ub, nyuam poj ntxoog los ntsia ntsoov yawg, yawg los ntsia ntsoov nyuam poj ntxoog lauj. Ces ob niag cia li koj ntsia kuv kuv ntsia koj tsis ntsais muag li ces nyuam poj ntxoog tib tug nyuag qhov muag ntsug lug tsawv ho tib tug nyuag ntsej muag tuaj plaub hnyev niag cau pliaj tsawv no na, nyuam poj ntxoog na, tus nyuag plaub ntev ntev tus nyuag qig taub ces yawg cia li ntsia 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 nyuam poj ntxoog ntawd ces nyuam poj ntxoog ntsia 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 txaus, ob niag sib ntsia txaus ces nyuam poj ntxoog cia li nrau muag lawv rov qab hauv ces nyuam poj ntxoog cia li lem hlias ces tawm plaws rov qab nraum zoov lawm. Ces nws yawg laus ntawd mam li xav zoj tias, Ab, ua cas tus ntawd zoo nkaus tus nyuam Hmoob tab sis ho txawv ua luaj ne? Nws ntsej muag ho tuaj plaub hnyev, ho tus nyuag cau pliaj tsawv, qhov muag ntsug lug tsawv zoo nkaus tsis yog nyuam Hmoob thiab na. Nws xav li no, nws tseem xav zoj tias ua li cas rab niag txuas twb nyob ntawd xwb kuv ho tsis sawv tsees muab niag txuas tib roob txuas rau nws taub hau thiab ne. Kuj xav tau li ntawd thiab no na, tab sis mas thaum ntawd ces ua li cov laus hais tej zaum uas nws khiav los ces poj ntxoog no mas nws khiav los tej zaum nws twb ho muab yus mooj ua ntej, muab dab tsi nyob hauv los kom nws los txhob tha laib tau nws thiab no ces twb muab mooj ua ntej nws mam dhia los ua cas thiab no na. Ces los txog ces kuj tsis pom, me nyuam yaus xwb thiab ces nws yeej tsis paub ua cas rau li thiab ces ob niag cia li sib ntsia sib ntsia ces nws poj ntxoog cia li khiav rov qab nraum zoov xwb. Ces nws yawg laus ntawd kuj tsis nco ntshai thiab, nws kuj xav tias ntshe me nyuam yaus xwb thiab no ces nws kuj xav li ntawd xwb. Tab sis mas nws muaj qhov me siab tsuj tsawv tias ua li cas deb tag npaum no ho muaj ib tug me nyuam yaus tuaj txog ntawd thiab no mas nws yeej ntshai tsawv thiab ces nws nyob nyob tsaus ntuj kiag tav caij nas tuaj dua tas xwb ces tus yawg laus ntawd txiv los txog ces yawg laus txiv nws kuj tua tau ib tug nyuag nas thiab lab ob tug nyuag noog los txog ces thiaj hais rau tus yawg laus tias, Tub, koj puas nqa dej los? Yog koj nqa dej los, tau dej los no ces muab tus nyuag nas ntawd coj mus plhov hauv qhov tshauv rau, muab nyuag nas ntawd rau ua wb noj hmo tso, muab ob niag noog ntawd dob muab qha tag kis mam ua tshais no. Ces yawg laus tias, Ua li no mas txiv. Yawg laus thiaj muab nyuag nas coj mus ntub dej tsuag tsuag, muab coj los plhov tsuag tsuag qhov tshauv, coj mus dob tsuag tsuag tag ces nqa los rau niag leej txiv. Yawg laus ntawd tsis tau paub ua no ces muab coj los rau niag leej txiv ces leej txiv mam muab ua tsuag tsuag rau nkawd noj hmo ces thaum nkawd tab tom noj hmo ces niag yawg laus ntawd thiaj tham rau yawg laus ntawd txiv hais tias, Txiv, puas tas koj mus tua nas lawm na, es kuv nkees kuv cia li mus qhau cev pw tim txaj na, los nag xuj xuav, kuv twb tsis tau tsaug zog tiag. Es kuv ntsia ntsoov ntawm lub niag qhov rooj ntawd na ua cas cia li muaj ib niag me nyuam yaus cia li khiav khiav tod los nkag plaws los ti nkaus ntawm lub niag txaj ntawm kuv pw no. Ces nws mam tsa hlo qhov muag saib na, kuv pw no ces nws cia li nres nkaus ntawd. Ho kuv los kuv yeej tsis tau tsaug zog ces kuv yeej ntsia nws khiav tod los nres nkaus ntawd thiab ces nws cia li ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia nws xwb ces wb sib ntsia sib ntsia ntev loo ces nws mam li lem hlia rov qab mus rau nraum zoov lawm xwb. No ces thaum ntawd ces twb tsaus ntuj tsawv na, thaum ntawd ces twb yog 7 moos kiag na. Ces nkawd noj hmo ces yawg laus ntawd pheej thiaj tham ntawd rau yawg laus txiv ces yawg laus txiv thiaj xav zoj tias, Ua li cas es tus me nyuam no ho pom li ntawd ne, ntshe nws pom poj ntxoog lawm as. Nws yeej xav twj ywm rau hauv siab tsis qhia tus yawg laus ntawd rau qhov tias nkawd ob leeg mus xwb ces yog qhia ces tsam tus yawg laus ntawd ho ntshai dhau no ces tus yawg laus ntawd txiv mus tua nas tua noog los tsam yawg laus tsis kam nyob ces pheej yuav caum nws mus thiab no ces ua li no ces nyuaj heev ces tsis qhia li no na, tsis qhia ces thiaj tias, Nyaj tsis ntshai yog, nyaj tej ntawd nyaj koj lam pom xwb, tej zaum nyaj tsis muaj dab tsi os. Ces tus yawg laus ntawd kuj tsis ntshai thiab ces, tab sis mas nws hauv lub siab mas nws yeej ntshai tsawv no, rau qhov tias deb dhau lawm ces yeej tsis tsim nyog yuav muaj ib tug me nyuam Hmoob mus txog li ntawd na. Thaum ntawd mas nws tsis tau paub tias yog poj ntxoog li na, Tseem pheej xav tias ntshe yog nyuam Hmoob xwb no na. Ces ua li cas nkawd noj hmo tag nrho xwb, ces nkawd tseem nyob sib tham sib tham nyuaj pliag, ntshe twb lig tsawv lawm na, ntshe 8 moos los 8 moos tawm me ntsis. Ces tus yawg laus txiv tias tsaug tsaug zog ces nkawd mus pw no ces nkawd tseem mus pw. Ces ua li cas tus yawg laus txiv ntawd nws pw tom rooj txag tom no, ho nws pw sab npuab tim phab ntsa tid. Mas cov tsev ntawd mas nws yeej xov li kuv hais ntawd, nws xov khoob khoob xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd los qaim qaim hli thiab no, tab tom yog xiab 14 los yog 15 ntawd ntag no. Ces tsaus ntuj ib pliag xwb ces hli yeej tawm ces yeej nrab paug li lawm. Ces tus yawg laus ntawd twb yeej ntshai tsawv ces yeej tsis tsaug zog li. Ces ua li cas yawg thiaj li xam rau cov qhov tsev ntawd rau ntawm tej ib cheeb tsam ncig lub niag tsev ntawd, mas yeej pom kev dawb paug li kev qaim hli ntawd mas yeej pom zoo rau ub rau no li, pom tej niag hauv paus ntoo sawv ntawm tej tog vaj tog tsev ntawd los yeej pom dub vog li. Ces tus yawg laus thiaj pheej xam li ib lub dhau ib lub qhov tsev mus dhau ib lub qhov tsev ces ua cas xam xam ces ua cas tseem cia li pom ob tug nyuag me nyuam yaus los, ob tug nyuag qis qis taub dub lus dub lus nrad los. Ces los txog ntua ntawd ces tseem lug zog ntawd rau sab nrad ces tseem tshuv nrad los rau tom tog tsev npuab sab tus yawg laus ntawd pw ntawd na, ces los ces cia li los ploj ntais rau pem ceg kaum tsev pem kwj tse rau pem lawm. Ploj ntais pem ces tus yawg laus ntawd twb ntshai ntshai ces ob niag nyob, ces leej txiv twb tsaug tsaug zog, ob niag leej txiv sab sab ces leej txiv twb tsaug zog. Ces yawg laus pheej nyob ces nyob nyob, ces dab ntub cia li laum, yawg laus ces yawg laus cia li tsaug zog thiab. Ces nyuam qhuav pib tsaug zog kiag tib nyuag pliag xwb, twb tsis tau tsaug zog heev no na, ces ua cas cia li cev loo ib sab tes ntawm qhov tsev los ntag. Mloog ces cia li cev loo tes los ces muab nws pam nyob pem teb ces yoov tom tom xwb yeej kauv taub hau thiab no ces cev loo pam, muab pam cem kiag tais rau taub hau lawm. Tab sis mas cas nws cia li cev loo ib sab niag tes los ces cia li lij kiag daim niag pam los mus ces cia li los mus xuas kiag nws yawg laus ntawd lub ntsej muag ntag no na. Los sab tes ntawd los mus yos tsuag tsuag ces nws mus xuas ib yam yus xuas tej, yus mus tham hluas nkauj es koj mus xuas hluas nkauj mis tej na. Nws cia li mus xuas tsuag tsuag ces nws mus kov kov qhov kov kov qhov tso tseg kov kov qhov tso tseg. Ces tus yawg laus ntawd mloog ces ua cas sab tes ces tsis zoo nkaus li tes neeg, yuav yog tes nqaij los mus xuas yus ho ua cas nkaus tib sab niag tes tuaj plaub hnyev no na. Tuaj plaub mos mos los mus xuas yus ces yeej rhiab rhiab ntsej muag tshiav tshiav yus ces yus mloog ces zoo nkaus tej niag ko tw aub ntawd yeej los mus txhuam txhuam yus tej ntsej muag los rau tej hauv pliaj tej no na. Ces niag yawg laus ntawd thiaj xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas tsam no lawm es tseem muaj tus sim zeej dab tsi tseem los cev tes xuas kuv li no thiab ne? No ces nws xav zoj li ntawd ces nws thiaj ntshai, nws thiaj li tsa nws txiv no na. Nws thiaj ib nyuag nti no ces cia li nkaum zog lawm. Ces nws thiaj tsa nws txiv tias, Txiv, koj puas tau tsaug zog na? Nws tsa nrov tsawv, nws txiv twb tsaug tsaug zog lawm. Nws txiv thiaj li teb tias, Tsaug los nkees nkees cas tsis pw twj ywm pheej qw thiab hais lus dab tsi na? Koj tsaug zog los? Kuv tsaug zog los. Yawg laus txiv ntawd cia li teb li ntawd xwb. Ces rov qab tsaug zog kiag ces hnov twb ua qaj xwb na, yawg laus txiv ntawd ces yawg laus, niag yawg laus ntawd pom hnov los xuas li ntawd ces yawg laus ntawd tsis tsaug zog li lauj. Ces yawg laus ntawd ntshai ntshai ces nws yeej muab pam kauv kiag taub hau ces yeej pw ces mloog rawv seb puas los xuas ntxiv xwb ntag, tab sis mas thaum ntawd nws tsis tsaug zog li ces poj ntxoog yeej tsis los xuas li thiab. Ces nyob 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 ces twb yog kaj ntug, ces twb yog 3 moos kiag, thaj tsam 3 moos ntawd lawm ces nws yawg laus ntawd mam li tsaug zog. Rau tias nws nyob ib hmos ces nws tsaug zog dhau ces dab ntub laus ces nws mam tsaug zog, ces tsaug zog tib nyuag pliag xwb ces twb kaj ntug. Ces twb hnov nws yawg laus txiv ntawd tsa tsa tias, Tub, sawv los, sawv los kaj ntug lawm kuv yuav mus yos tua noog tej thiab, es koj sawv los ua tshais thiab koj mus nqa dej na. Tub tias, Aw, ua li. Thaum ntawd ces nws sawv los ces twb pom kev dawb vog, qhov txhia qhov chaw twb kaj nrig lawm. Ces nws mam sawv los txog ces nws mam li los rauv taws, mam los ua mov. Ces nws ntawd txiv tseem mus yos, yos los txog ces twb lig tsawv lawm, twb yog thaj tsam 8 moos ntawd lawm. Ces los txog nkawd noj tshais ces nws yawg laus ntawd mam tham thiab no, rov qab tham tias, Ob txiv, cas nag hmo wb pw koj puas hnov dab tsi los xuas koj? Ces yawg laus txiv tias, Kuv tsis hnov a, es koj hnov dab tsi? Ua cas nag hmo wb pw kuv hnov dab tsi xuas xuas kuv sab niag tes ho tsis zoo li tes neeg. Sab niag tes mas los xuas kuv mas cev loo los, kuv mloog ntxiv yog tes neeg tab sis mas cas ho tuaj tuaj plaub. Ces los xuas xuas kuv ntsej muag, cev tes xuas qhov xuas qhov los rau nram tej caj dab ntawm tej no. Ces kuv hnov, ces kuv thiaj li hu koj ces koj thiaj li teb kuv li ntawd ces nws nkaum rov qab lawm. Ces ob, nws yawg laus ntawd txiv thiaj li poob siab lus, nws kuj ntshai kuj me siab ces ntshai thiab. Ces thiaj xav zoj tias, Ob, yog tias zoo li no no mas tej zaum yuav tsis tau luag na, rau qhov tias tus me nyuam nyuam qhuav tuaj txog xwb twb pom ob zaug lawm, ces tej zaum tsis tau luag no ces tus yawg laus txiv thiaj hais tias, Ua no na, tej zaum hnub no wb ua teb tsuag tsuag rau ib chim wb yuav mus tsev. Ua teb, hnub ntawd nkawd noj tshais tsuag tsuag tag ces nkawd thiaj li dob nws cov yeeb ntawd. Ces nkawd muab dob tsuag ces 4 moos kiag xwb ces nkawd los mus tsev na. 4 moos kiag xwb ces nkawd tu khoom tsuag tsuag ces nkawd thiaj rov qab los mus tsev lawm. Ces ob los mus txog nram tsev ces los tau ob hnub peb hnub xwb ces tus yawg laus ntawd tseem pib mob kub taub hau ua npaws ntag, ua npaws tu zoj xwb, mob zoj qhov tuaj, mob zoj qhov zoo xwb pib zoj rov qab ua npaws tuaj ntag. Ces ub, mob mob tau muaj ib hlis li lauj ces tus yawg laus ntawd daj daj ntseg lauj. Ces cia li xav zoj, tus yawg laus txiv thiaj xav zoj tias yog ua li cas tus yawg laus ntawd thiaj li ho yuav mus muaj mob tag npaum li ntawd es cia mus thov neeb tuaj saib seb yog li cas no ces nkawd thiaj li mus thov ib tug neeb tuaj neeb saib tus yawg laus ntawd ces thiaj tias tej zaum mas ntshe yeej muaj qhov ua rau nws ntshai lawm vim rau qhov tias nws yeej pom tej yam uas tsis yog yam niaj hnub pom ho tej qhov ntawd mas nyob nyob mas pom xwb ces tej qhov ntawd tej zaum nws yeej muaj qhov uas poob plig thiab tau ntshaus ntshai me ntsis lawm ces kom lawv hu plig thiab ua neeb kho xwb ces tej zaum tsis ntshai lawm no ces yog li no lawv thiaj li mam li ua neeb kho thiab muab qaib tej hu plig tag ces tus yawg laus ntawd mam li zoo lawm xwb. Ces tom qab no tus yawg laus ntawd twb loj tiav hluas, twb yuav poj niam, muaj poj muaj sev tag ces lawv tseem niaj hnub mus ua liaj ua teb, ho cov teb yeeb ntawd los lawv tseem niaj xyoo mus ua, tab sis mas thaj teb lawv pom ntawd ces pom tus yawg laus pom pom poj ntxoog ces tsis mus ua li na. Es zaj sab sij huam no kuv muab tham los mus li no xwb es txawm tias tham tau li cas los peb sawv daws mloog li ntawd, qhov twg ho zoo mloog los mloog, qhov twg tsis zoo mloog los peb muab pov tseg xwb na tsoom phooj ywg na.